Mi ankoraŭ memoras. Jes, mi ankoraŭ memoras, kiam la mondo estis plena de homoj. Ili estis ĉie. Multe da homoj, kiuj vivis kaj revis, kiuj laboris kaj amis, kiuj intencis kompreni la vivon. Bonaj homoj, malbonaj homoj. Homoj, kiuj suferis kaj lernis. Ĉiaj homoj. Kaj tiam io okazis. Mi ne scias kio, sed ĝi estis terura. Eĉ en mia plej malagrabla koŝmaro mi ne povis antaŭvidi ion simila ol tio, kiu okazis. Subite ĉiuj malaperis. Mi ne scias kial. Ĝi nur okazis. La korpoj de la homoj simple malaperis. La silento delokigis la bruojn. Mi ankaŭ ne scias kial mi ne malaperis. Kaj kial la bestoj ne malaperis. Mi esperas malpravi, sed eble mi estas la lasta homo sur la tero. Tamen, mi ne perdas la esperon. Mi iras de domo al domo, de urbo al urbo, serĉante, esperante. Nun mi serĉas, ĉiutage mi serĉas, ĉie mi serĉas. Mi serĉas ilojn, kiuj povas helpi min pluvivi. Mi serĉas manĝaĵojn. Mi serĉas aĵojn por amuziĝi, por pli bone vivi. Kaj ĉefe, mi serĉas aliajn homojn. Eble mi povos trovi aliajn homojn, kiuj kiel mi ne malaperis. Kaj eble ni povos popoli la mondon denove. Mi serĉos ĝis la lasta tago de mia vivo. Ĉar tiel longe kiel mi ekzistos, la homaro ekzistos.